Nggih. Dadi tepuk nih. Dadi tepuk sih ya. Nggih. Beda keyakinan. Maksudnya, Cang yakin iban cang bagus, kurenan cang sing. Ih, adi patuh, ya, cicak dong, cang. Adi patuh, engkén. Ini dong, cang, lo, masih. Payudara seorang wanita kan banyak memiliki kelebihan. Saja. Satu, tanpa isi ulang. Oh. Yes. Cicing. Kelebihan. Satu. Satu. Metode alat kelamin laki-laki adalah tidak suka menonjolkan diri. Maksudnya? Nyén bani ngédéngang. Ketiga. Pemimpin alat kelamin laki-laki sangat jantan dan kesatria. Tadi gitu. Jika melihat lawannya datang yang sepadan, dia akan berdiri dengan tegap. Tetapi kalau melihat orang tua, maka dia akan merunduk dan anggut-anggut. Apa beda suami istri jika menelpon? Yén istri menelpon suami, memastikan suaminya ada di sana. Yén suami menelpon, memastikan istrinya tidak di sana. Yén nak muani kriteriané bedik. Oke. Satu, tidak minuman keras. Mantap. Betul. Enam. Tidak mungkin ada. Iraga jak telu ba jelék, né bin ada jelékan sih. Begitu. Ale, ale. Pang, pang, ulung, pang, pang. Pang, ulung, pang, ulung, mati, mati. Eh, dadi tepuk ni. Dadi tepuk sih, ya? Sakit cang nin sing ulian ulang tahun Tabanan, duka sing pengelih gaé kéné. Jero kalian pulungin ci, Bos. Ngalih gaé? Inggih. Awak idup di Tabanan ngalih gaé? Ajan. Yén cang orang Gianyar, ténta sing Gianyar, cang yakin saya tidak dibayar karena saya cinta terhadap Gianyar. Sing ngalih gaé. Ngalih gaé. Lo berarti deh. Hidup di Tabanan mungkin ada kegiatan di Tabanan, jangan pernah meminta uang. Ngalih gaé. Nah, makanya ci jak dua merakatang. Sini, Jo. Boleh. Iya, jak gigel. Nah, sing ngalih gaé. Nah, ngalih gaé. Engkén. Ngalih pis. Bebungut ci luung, ngalih gaé, ngalih pipis. Melé to. Melé nah. Iya ngalih gaé. Eh, gimana? Iya ngalih pis. Pis banget. Nyén, Mang. Tuh. Aneh lah, pis. Makanya cara jadi luar biasa. Ulang tahun Tabanan yang ke-526. Tabanan serasi, Tabanan sejahtera, aman dan berprestasi. Adi di bawah sih, kan? Tuh, baca, tuh. Bener lancar bungut sini. Ternyata baca di ditu. Iya, harus. Makanya luar biasa untuk Tabanan. Wow. Iraga harus menghargai seorang wanita. Ayo, malu. Engkén. Tumben dini ci ngajumang gumin cang iping igel jumah ci adi jelék-jelékang ci gumin cang. Iya. Oh. Iya, jani cang jelék gumin ci. Sing cang bayah. Oh, ci mai don mabayah. Yo. Yo, Déwa Ratu, mabayah. Menci engkén. Milu. Yén ci untuk ci minjem honor sing di Tabanan cuma. Iya. Pak Wakil tagih. Pak Wakil cang suba mengening 16 bisa. Padahal berpartisipasi. Apa berpartisipasi? Bersasi-pasi. Berpartisipasi. Bersapi-sasi. Eh, mesti ngomong. Nih kesetaraan wanita. Makanya kesetaraan wanita kita harus menghargai seorang wanita. Kenapa? Yén cang jujur cuma cang sayang jak kurenan cang. Wéh, cang pidan ko. Kurenan cang do benyeh jak cang. Gitu. Cang nyeh masih jak kurenan cang beda keyakinan. Maksudnya agama ci beda. Sing. Apa namanya, kurenan ci melajah spiritual. Sing. Kurenan ci milu perguruan. Sing. Menengken. Beda keyakinan. Maksudnya cang yakin ibadah bagus, kurenan cang sing. Makanya cang ya kurenan cang nyidur gitu, nah kita harus saling terbuka. Kalau pidan nganten saling terbuka. Jadi nyi terbuka jak cang, nyi ke nganten jak cang orang apa kuang nyi. Beli ke orang apa kuang nyi. Ci beda keyakinan. Beda keyakinan. Yén cang ajak kurenan cang beda kelamin. Oh, dadong jak kak ci sama kelamin. Beda masih. Kak cang misi kelamin. Dadong cang misi masih kelamin. Tapi berbeda. Kita lagi masih. Apa bedanya? Ini apa ya dari itu? Ini. Yén kak cang pidan sangat beda. Apa bedanya? Yén kak cang kebutuhannya beda. Kebutuhan hidup nih. Kebutuhan hidup secara fisik, secara mental beda. Apa bedanya? Yén kak cang wani ya. Yén dadong cang lo cang. Jit amai. Ih, lihat dulu. Ih, adi patuh. Ya, iya dadong cang. Adi patuh yang biar. Iya dadong cang lo masih. Kena jadi jodoh kak lo, Yan. Sing ada. Masa kak lo jadi melekat? Iya. Ada kak lo, ada kok. Iya ada kak lo. Di TV dunia kan film Upin Ipin tuh Kak Ros, Kak Ros gitu lo. Padahal kak. Kak lén tuh, Yan, kakak. Oh, kakak. Kalau belajar mencang, kalau kurenan kita saling terbuka. Iya. Nyi apa kuang nyi orang naik. Oh, orang ya. Oh, orang nawi, nawi pedih, nawi nah, nuwi cinta aja ya kan. Dia nyi ngomong nu cinta aja masih cinta. Apa kuang nyi orang? Oh, oke, newi. Onyok yang wi. Onyok onyok kan. Lempeh, cara triplek. Sing gengger, beli tidak pernah memenang. Kempes. Kempes. Sing misi pintil. Misi lah. Ini dah. Dia ci merenahkan payudara seorang wanita. Payudara seorang wanita kan banyak memiliki kelebihan. Saja. Satu, tanpa isi ulang. Oh. Dua, langsung isi sedotan. Tiga, kemasan menarik dan elastis. Empat. Diremes-remes tidak pecah. Lima. Dibuka tidak tumpah, dibolak-balik juga tidak tumpah. Enam. Memiliki stok cadangan. Jika habis yang kanan, sedotlah yang kiri. Tujuh. Cocok untuk segala usia. Uling melekat kanti bekre bangko. Delapan. Enak untuk diapain? Dipelintir oke, diisap oke. Sembilan. Apa? Sing ketawa aja. Engken. Sembilan. Payudara wanita bisa digunakan untuk belajar metode bahasa Inggris dasar. Apa dong? Karena memiliki dua tombol volume yang bisa diputar. Maksudnya? Yes. Cici. No. 10. 10 apa? Payudara wanita bisa dipergunakan alat pemanasan. Alat pemanasan. Apa? Apa kena ci ngomong sebenarnya? Bani sih orang ini. Kejang. Nah, kalau kita ada ci macam-macam dong orang nih. Anu yang ngomong kempes, wih bedik sing engken, sing tidak pernah memandang fisik. Yang penting cinta kasih kedék ya. Men beli apa kuang di, ada kuang di, tapi lo dah nak pedih nah. Nah orang beli sing engken, anun beli lo, anun beli engken, anun beli cara bayi lo. Ini cara bayi. Tapi da ci ragu. Tadi gitu. Biar cara bayi tetapi alat kelamin laki-laki kan memiliki keunggulan. Apa keunggulan? Alat kelamin laki-laki sangat cocok digunakan untuk metode kepemimpinan. Apa dong? Karena memiliki beberapa kelebihan. Satu. Satu. Metode alat kelamin laki-laki adalah tidak suka menonjolkan diri. Maksudnya? Nyén banding dengan. Yang kedua, yang kedua, jika terjadi benturan dan gesekan dengan lawannya, tidak menimbulkan sakit apalagi dendam, justru ketagihan. Yang ketiga, pemimpin alat kelamin laki-laki sangat jantan dan kesatria. Tadi gitu. Jika melihat lawannya datang yang sepadan, dia akan berdiri dengan tegap. Tetapi kalau melihat orang tua, maka dia akan merunduk dan anggut-anggut. Yang keempat, memanfaatkan situasi dan metode sangat luar biasa. Ingat. Biar ada waktu 15 menit, kanggo. Yang kelima, Jika sukses melaksanakan tugas, maka dia akan mundur secara pelan-pelan alias makeledan. Karena Nah. Kenapa, Bo? Kelamin lembik adalah elastis. Engkén? Bisa panjang, bisa pendek. Masalahnya apa? Sing masalah. Apalagi dikombinasikan dengan payudara. Apa payudara? Payudara. Oh, payudara ada payudara. Mendingan. Kalau dipegang bisa menganyam, kalau tidak dipegang bisa mengecilkan diri. Itulah dia. Apa kena ci ngomong sebenarnya? Makanya cah ngorah kéto ya kurang anun beli nah cara bayi. Sing engkén, nah sing engkén beli yang mumpung sing ada jak sek, yang penting yang cinta aja beli. Oh, gitu. Akhirnya kan jual aja. Pas malam Rama buka-bukaan. Iya buka baju dia aja kena nyonyot. Kan kempes kan? Kempes. Wis cang sing tahan sakedék. Sing misi apa nih? Sing misi apa nih? Misi teka radio to. Keren, mana sing engkén lo, beli nak nu sayang. Nah beli, édéng nak bayi nak. Tapi do nyi kedék nana, sing engkén beli, oh édéng aja, ya keles celana, seret ya mara tuut celana aja, ya mekai kurang. Misi melaib ke pintu, misi kéné, aduh mémé, tulung ya mémé. Maksudnya, maksudnya? Nyi kéngkén, nyi kéngkén. Apa beli ulung-ulung, ulung-ulung kéngkén. Men orang dia anu di cara bayi, nyi lemah-lemah. Né mah dari cara bayi. Maksudnya? Panjangnya 30 senti, beratnya 3 kilo. Pusing bayi. Apa? Bangsat. Muncul lantang itu. Sing cara sesuatu diambang lipat. Si terlalu jadi sih nak gitu tuh harus terbuka tuh, terbuka yang sesungguhnya. Bang, ini terbuka. Iya, terbuka tuh orang apa adanya. Apa adanya. Iya, cara jani kan kira kira di kurenan tuh harus menjaga komunikasi. Komunikasi. Makanya ci sekarang iban ci sekarang. Makanya apa beda suami istri jika menelpon? Apa bedanya? Sing menawa ci. Engkén? Yén istri menelpon suami, memastikan suaminya ada di sana. Pak, dija né, Pak? Di kantor, Mah. Oh, bo maem, Pak? Bo, Mah. Ya maem nak, nah, pas yang sakit nah, mana? Nah, Pak, nah. Ya, Mah. Nah, Mah. Tenang. Udah istriné nelpon, iya suaminé nelpon, memastikan istrinya tidak di sana. Maksudnya kan? Mah, dija né, Mah? Di Kediri, ah, kepersiapan ngalih tongos gitu. Ih, mungkin maksudnya? Kayak gitu nah. Mungkin maksudnya? Ayo, ayo. Yén kur ané lo nelpon ané muani, yén mamané nelpon papa, papa dija né? Di kantor. Oh. Bo maem. Nah, memastikan bahwa suami. Papa ada di kantor. Yén papa nelpon mama, memastikan mamané sing ada ditu. Mah, dija né? Di Kediri. Kepersiapan ngalih tongos. Yén mama di persiapan, Kediri ngalih tongos gitu. Pang aman kan situasi, pang sing ketara. Ih, kemudian ya? Itu liatnya. Kemudian ulang pekelem yang bener bedani. Oh, jadi oke, tuh berarti kurenan ci nelpon. Kurenan ci nelpon memastikan ci di kantor. Yén ci nelpon memastikan kurenan ci sing ditu. Kurenan ci sing nelpon ci. Ada sing. Yang nelpon sing lah. Si lemu, cara dongkang di kajang kelion ci. Engkén? Munyi cepok ngedagang basang. Daripada sing munyi. Engkén? Mati dongkang ada di pekelan ci. Mana aja belajar makanya raga harus menjaga keharmonisan di mana keluarga. Di mana pun pemerintah, rakyat, keharmonisan keluarga penting raga jaga. Betul. Makanya yang raga sing menjaga keharmonisan, meyang ke kayaknya. Engkén caranya? Ya caranya memilih. Memilih aja. Dia raga dan memilih seorang istri harus dengan kriteria harus tentu. Oh. Ané-ané kriteriané wayah-wayah raga milih nak lu tuh kriteriané liu. Iya. Satu, dia harus pintar masak. Pintar masak. Dua, jegég. Jegég. Pintar naning canang. Naning canang. Setia terhadap kurenan. Iya, iya. Luweg ngurus panak. Nah. Luweg ngurus keluarga. Tujuh. Luweg ngurus keuangan. Apa? Tidak boros. Boros. Sembilan. Tuh, ané madan nak lu. Iya, nak muani kriteriané bedik. Oke. Satu, tidak minuman keras. Mantap. Dua, tidak né madan berjudi. Betul. Tiga, tidak main cewek. Betul. Empat. Empat, tidak malas-malasan. Betul. Lima. Lima, tidak boros. Betul. Enam. Tidak mungkin ada. Sing ada. Kéweh berarti ngalih menemukan. Makanya muani kéweh. Ya, cang pasti ya. Engkén? Sing menyewek sing. Menyewek sing. Merokok sing. Belum. Minuman keras sing. Berarti ci kriteriané alih. Hebat sih. Berarti hebat. Sing gitu kan, Cang. Apa? Uluk-uluk. Berarti ini mana ono? Kejang, uluk dong. Makanya ci harus menjaga keharmonisan, Cang, jujur ya kurenan cang sing banding. Tadi kedong. Ya, Cang, kurenan cang engkén ya tak kena. Tuutan. Heeh. Daripada pisagan tuh dong. Iya kan? Wah, saling sabat kabuah. Sabat mih aget ada anak buung akhirnya. Buung. Au, aget ke selamat tuh. Selamat. Selalu dulu rumah cangé. Dulu rumah sih, kan? Tembok. Iya. Sama takon setembok nih, Yan. Sing tepuk ci temboknya. Menah kéngkén lo rumah ci. Lo rumah cang tembok. Oh. Lo tembok cang tuh pisaga. Meng kéngkén. Pisaga cang kan ini ngelah masih pisaga lo itu. Oh, misi tembok masih lo. Boleh, no? Begitu lo tembok tuh mara bin pisaga. Meng kéngkén. Lo totonan ada tembok bin sik. Benan si mati. Nah, konden ya ada rencana, tapi bocah rencana kan ci kabarin cang malu pang bareng-bareng lah ke swarga. Cici. Aja kéngkén pisaga ci. Ané luh mayegan jani muani. Mayegan. Mayegan ané muani sabat ban belangkas. Mimi, apa ané kena? Kena ané muani kena paan. Paan nih? Paan. Wah, matatu nih. Ané muani pedih basangné. Kéngkén. Isi belangkas masih. Mas. Sabat nih luh. Apa ané kena? Lengané kena. Mengkéngkén. Matatu 14. Mi PKDRT dan langsung lapor ke polisi. Lapor ke polisi. Jangan cerai. Sing. Hari sing. Nang ipah. Sing makurenan, ah? Sing nak lén-lén, nak ya muani ya lo, tapi sing makurenan. Melengan nang otang makurenan ya. Jangan otang mipah dipaksa ci. Ada. Padahal cara raja rumah cang. Raja rumah sih, kan? Oh, tembok sih. Sama takon sing tembok. Tapi buang tembok ya. Makanya tepuk cang ya. Boleh malah nganten tuh sing aku, sing kan ngomong. Oh, sing kan ngomong. Berarti dipaksa dong ada. Dijodohkan. Oke, oke, oke. Dijodohkan. Oh, saling sing cocok. Sing, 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 sing. Ada uyut. Sing. Oh, ya mertua nih. Sing, sing, sing. Menadi nengil. Kolok ternyata ini. Minjem seduang ibu Baygon. Oke. Jelepang di aqua tanggung, kocok, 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 minum. Kecil, so? Ini di Indomaret ada dagang. Ada? Ada. Tawang, kita masuk. Tawang, nah, biru botol. Kamu nyampur bisa? Nyampur bisa. Oh ya bisa aja, Ci, nyoba, kan ya. Sing mati. Di mana, Kak? Oh, di Baygon, Bang. Makanya kéto, raga tuh penting nemenan keharmonisan batu cara jadi nemenan tabanan. Tabanan. Sejahtera, aman, apa artinya tabanan? Apa arti tabanan? Taban. Taban. Singgasana. Singgasana. Makanya puri ini madan Puri Singgasana. Puri Singgasana. Nih, tegak puri Tabanan, nih, Puri Singgasana. Makanya itu Betara Leluhur Pidan membangun Tabanan dengan spirit yang luar biasa, semangat sagung wah membangun dari seorang wanita mampu menegakkan sebuah kejayaan di Tabanan. Makanya pusaka asal pemedal, pusaka tuh jat. Oh, gitu. Wah. Makanya berat busan medal pesambleh ben bébék, jan. Oh, ujan. Oh, pidan ngaé acara ditu, masang lampu, masang sistem, ujan. Jadi sing masang sistem, bang, ya gitu. Kenapa? Kenapa? Kenapa, Nak? Kenapa, Nak? Karena sehujan. Udah kan ada siapa? Demen sih. Dingeh berita anak ulung di jembatan Lot. Sing ulung tuh. Oke. Nak cross. Ini longki sing nak cross. Bukan tabrak aja tuh. Kan ada motor tuh kalau nih. Ih, ketemu ya. Langsung sebejuluk. Makanya ciri lalu lintas harus hati-hati, nah, peraturan, rambu-rambu liu. Apa cik batu? Satu jangan dong. Enggak. Soalnya Pak polisi ya. Sudah, Jo, polisi. Apa dia? Dikit, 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 jalan apa deh? Ini apa deh? Jalan Muhammad Yamin. Ah, jangan, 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 jangan. Jalan Ngurah Rai. Ah, saya, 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 apa deh? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, akhirnya, Bang. Kan orang jalan aspal, jalan aspal, gitu, berangkat, kok. Saya Bapak, Bapak Padang, Bapak Soekarno, dong. Oh. Kan ada tulis ini, yang ngebut, tuh, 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 tuh. Wah, aduh, belok kiri, jalan terus, gitu. Pak, Bapak langsung recek, gitu. Bukan, Cang. Dobrak, Cang, tuh. Belok kiri, jalan terus, Cang. Jadi berjalan kiri. Kan belok kiri, jalan terus, udah itu. Jok, Cang, eh. Wéh, dia malah nggak belok kiri, jalan terus, maksudnya belok kiri dia tegak langsung montor, sebelum mengikuti rambu lalu lintas. Kan tulis gitu, dah. Belok kiri, jalan terus. Ganti dah tulisnya. Mengingat. Belok kiri, tegak montor, eh. Ah, memang nih, hati-hati, ada tikung es, sila apa jalannya tuh? Ini bapak bukan itu. Mana aja nih, lu masih ngerti. Cang man masih ya kan? Apa uyan, Ji? Supir ambulan ya, Cang. Iya kan? Cang kan uling ibi nih acara kan uling 3 hari yang lalu ini. Oke, kan? Begitu dia telepon, "Segera ke Gedung Mario, ini acara sudah mau mulai." Oh. Bocah mulai kangen. Hah? Begitu di Patung Soekarno tuh bocah kan lampu merah tuh. Iya, kan? Belok kiri tetap lampu merah, lurus lampu merah tetap nasi daging. Harus ngoyo itu lampu merah. Ambulan tuh di belakang. Iya, kan? Bocah tulisan mobil ijazah gitu. Ijazah jenazah. Ini ngapa nama? Jenazah. Ya, pokoknya nengil cang kene, oh, ngapa cang motor ceput cepundrung tuh. Begitu ngebel ke supir ambulan, tidit, tidit. Berarti ci ore minggir dong. Ini ya supir ambulan. Menci gigir, Ci. Milu cang gitu. Iya. Cang milu. Ada cang gaya yang sama orang lampu merah, lampu merah. Sing, maksud ci oré jalan. Cang ada kéné, Pak Soekarno di muka, au, au, kéto, cang maksud. Iya, bener. Hah? Mau kéto? Tuun sopir ambulan. Hah? Totok, kéto, pintu mobil cang. Cunang cang aja seret. Iya, Pak. Yang ambulan di belakang nih, ngerti, Gus? Ngerti. Masalahnya apa? Oke. Minggir, Pak. Lampu merah, nyopak aja polisinya, kéto. Tiang apa ada korban di belakang ini? Apa-apa, Pak? Mayat. Masalahnya apa, Pak? Kéto aja. Bang lewat, yén kal lewat mayatnya nyak hidup. Kéto. Ini mah, gue mesti ngerti apa nih? Yén ba ada nama bang aba mayat, ya udah bang liwat malu. Dia bang liwat, ada raga nih hidup-hidup atur. Bayang liwat, bayang dekat jumah. Yén bayang enggal dekat jumah sing ibi nak mati tuh. Dia marah mati. Sing jumah nak mati tuh. Udah ke rumah sakit mati. Nak nila ada rumah sakit. Sing nawang peraturan, makanya di jalan tuh sing dadi sewenang-wenang apa né madan apa rotator tuh sing dadi. Ada kenapa? Nyén dadi menerobos lampu merah. Nyén. Nyén. Satu pengawalan polisi yang mengawal pejabat negara, pejabat pemerintah dan arsip negara. Nomor dua. Pemadam kebakaran yang akan bertugas. Nomor telu. Nomor telu adalah ambulan yang mengajak orang sakit, bukan mengajak mayat. Oh, gitu. Empat. Sepeda motor ada belum? Tadi ya? Lampu merah ya belum, lewat liwat. Tembus ini dah. Tinggal di cang kita nyetik Cina. Ya, cang biasa lah macetnya. Jadi apa? Cetik ayam, cetik babi. Cetik itu ya. Cetik itu yang mana belian? Lemu sing nawang. Jani ci ba ninga. Inggih. Dalam rangka ulang tahun ni kal ada sayembara. Sayembara, angkala cara jani cang ngalih kuda main besik. Nah. Cang kal dadi raja. Jadi raja? Dadi raja karena panak raja nih. Ané sayembara nih panak raja. Raja nyamar dadi rajanya. Jani raga harus menyamar dadi raja. Ajak ngaé kerajaan madan kerajaan Jongkrak Dobel. Itu. Dah telu. Nah, ini jalan. Gitu, alih tongos sayembara di gumi Seliksik Suwung. Seliksik Suwung. Mau lakon? Ayo, jalan. Ayo. Iraga jak telu ba jelék, né bin ada jelékan. Begitu.